Ok, muchachos, aquí vamos a continuar. Ya determinamos que el ruido era en la zona trasera de aquí del carro. Removimos la correa con una llave 19. Removimos el tensor dándole en las mismas manecillas de reloj, en la dirección de las manecillas de reloj. Se afloja la correa con el tensor y se quita la correa. Ya la correa está afuera. Nos dimos cuenta también ya, by the way, que la correa está en muy malas condiciones y la vamos a cambiar. Ahora vamos a arrancar el carro para ver si el ruido que había anteriormente se mantiene o se va. Vamos a ver. Arranca el carro ahí, muchachos. Vamos a arrancar el carro y vamos a determinar si el ruido es... ok, mira. El ruido que queda no es absolutamente nada. Acelera el carro un momentico, aceléralo. El ruido es el ruido normal de los... Ese es un ruido perfectamente normal del motor, de los tacos, de los balancines. Ahí no hay ruido ninguno, el ruido se fue, por lo tanto vamos a determinar que el ruido en este caso era el alternador que está ahí abajo. El ruido está completamente desaparecido. Mira el alternador ahí. Vamos a proceder a chequear, ya Pablo, vamos a proceder a chequear el alternador y a tocarlo. Pero aparentemente era el alternador, porque aquí no hay ruido ninguno y el alternador tiene ciertos juegos ahí abajo. Eso es lo que estaba produciendo el ruido, amigo. Ok, en este caso hemos determinado que el ruido no era de nada del motor, no era el turbo, no hay ningún problema en el motor interno, simplemente el ruido está en el alternador. Ok, bueno, vamos a proceder a buscar un alternador y a reemplazarlo. Ok, amigos, bueno, hasta la próxima.